Ég heiti Greta Þór Þorsteinsson, ég lærði húsasmiður. Ég kom inn í frumkvæðar námið úr atvinnulífinu. Búin að vera það núna í tæp 10 ára. Það sem mér finnst skemmtilegast í frumkvæðardeildinni, það er trúlega eðlisfræðin. Það er af því að dæmin og verkefni sem við gerum eru mjög raunhæf og svo auðvelt að tengja það við raunveruleikann. Það er mikil hópavinna kringum námið og við erum duglega að hittast utan skóla. Mjög gaman að kynnast nýju fólki þannig.